Kuchubekile kugidvwa kwencwala lencane esigodlweni eBuhleni lomuhla, kantsi-ke silo semhlaba umlisa imbube yengwenyama yemaSwati, emakhosikati, bantfwabenkhosi, sigodlo, emabutfo ngekwehlukahlukana kwawo ayigidzile incwala naye okandaba lomhlalaphena esigodlweni eBuhleni. Asesibone ukuthi kuhambe kanjani. Wena waphakathi.